Сынасаң арау қайғы ойды жеңген Еркелік пен достықты ауру көрген Ақылы жоғары жоқ шуылдақты Күнде көріп тұла бойы жеркенген Ауру жүрек ақырын соғады шай Шаршап қалған кеудемді тулай алмай Кейде ыстық қан басып кетеді оны Дөңбекшіген түндерде тұншыға Sırar jırttan arılap Keterer dip mazakta Bittin arın Auru jürek akıran Soğadı jay Şaşıp kalan kevdemde Tulay almay Kede ıstık kan basıp Kede doğuna Dönbek şögen tündürde Tınşı kalmay